But when thou doest alms, let not thy left hand nor thy right hand do it. May God bless you. Amen. Nang ero chuan mi hnena englo ipekin ikut ding lamin ati chu ikut ve lamin hresu se. Kan kut ding lamin ati chu kan kut ve lamin hresu se. Lalpan malsawm se rawh se. Amen.